Teraz chciałbym jeszcze w inny sposób podsumować trochę ten mój krótki wykład z historii Polski w satyrze. Do napisania tej piosenki zainspirował mnie chyba najbardziej rzetelny polski historyk, profesor Norman Davis, który w jednym z wywiadów powiedział, że Polska mu przypomina w tej chwili jeden kraj, w którym żyją dwa różne plemiona. I jak człowiek popatrzy na to, co się dzieje, na te podziały w rodzinie, jak popatrzy na te różne pochody niepodległościowe, te pyskówy, przepychanki, to zacząłem się zastanawiać wtedy, co ja bym napisał o nas, gdyby na przykład był jakimś Anglikiem, czy Austriakiem, czy Szwedem, który przyjechał na parę dni do Polski, żeby sobie pozwiedzać i trafił na te wszystkie takie dziwne historie. Później wróciłbym tam do swojego Berlina, czy Wiednia, czy Madrytu i przy winie bym spróbował opowiedzieć, co wiedziałem i co zrozumiałem. Jeden naród, dwa plemiona, dookoła jeden kraj, lecz nad każdym inne niebo, nie każdemu raj. Kto z którego nie odgadniesz, bo ten sam w nich tkwi niedosyp, kiedy idą po ulicy, identyczne mają nosy, kolor skóry jednakowy i podobnie są ubrani, kiedy z knajpy wypełzają, są tak samo narąbani, ale kiedy dziób otworzą, już nie mili, nie usłużni, po modlitwie ich nie poznasz, po beretach już rozróżnisz. Jak kobiety, jak niewiasty, jak rodzinne ich ognisko, w jednym żyją po Bożemu, w drugim mają w poprzek wszystko, nawet myśli, nawet czyny. W jednym żadna krwią nie broczy, w drugim, kiedy są pod krzyżem, nawet Pan Bóg nie podskoczy, żadnym gestem ich nie zbliżysz, żadnych dobrych słów nie znajdziesz. Tu każda dziwka kiedy daje, a potem święta, kiedy zajdzie. Jeden naród, dwa plemiona, w nich mężczyźni w życie matni, coraz bardziej pogubieni, coraz bardziej delikatni. Każdy jakieś brzemię dźwiga, jakąś niedomkniętą bliznę. Cierpią wszyscy, ale jedni cierpią tylko za ojczyznę. Jak rozpoznać, kto jest którym? Tu wystarczy tylko chwila. Jedni stoją tam, gdzie ZOMO, drudzy wymyślają grilla. Zapamiętaj, dwa plemiona, gdybyś tutaj kiedy zboczył, jedno owinięte w całun, drugie objął car północy. I jedni kondukt za konduktem, traktem bitym drogą wolną, drugim chociaż tacy sami, w tych pogrzebach iść nie wolno. Jedno, co je tutaj łączy, to podobna woń wychodków. I jeśli kiedyś tutaj trafisz, nie ryzykuj stać pośrodku.
Mm-hmm.